Mir liewen an enger Zäit, wou sech d'Gesellschaft séier verännert, weiderentwéckelt. Nei gesellschaftlech Méiglechkeeten, Weeër, awer och Erausfuerderungen, op sozialem, finanziellem, technologeschen an och op edukativem Plang. Eng grouss Heterogenitéit vu Sproochen, Nationalitéiten, sozialen Hannergrënn, eng grouss Vilfalt och u Liewensgeschichten, Liewensgeschichten, déi scho fréi ufänken. Do wou eng Schoul muss bereet stoen, fir jidderengem déi beschtméiglechst Chancen fir d'Zukunft ze bidden. Eng Schoul, déi awer e Stéck wäit ewech vun de gesellschaftlechen Ufuerderunge stoung, nëmme op d'Komplexitéit an d'Uspréch vu sämtleche Liewensgeschichten eng Äntwert hat. Dat war et, wat mir probéiert hunn an de leschte 5 Joer ze änneren, fir eng zesummenhängend Bildungslandschaft ze kreéieren, déi erëm an der Mëtt vun der Gesellschaft steet, fir jiddereen zougänglech, fir jiddereen eng optimal Virbereedung op d'Liewen, ugefaange mat eise Jéngsten, awer och mat Verbesserungen um Niveau vun der Kannerbetreiung, der Grondschoul, dem Lycée an der Beruffsausbildung. Fir dësen edukative Plang ze verfolgen, muss ee fréi ufänken. D'Zukunft fänkt éischter un. Dat heescht, wéi eng Méiglechkeete gëtt et, fir datt aus eise klenge Bëbeeën staark Kanner ginn an dono eegestänneg Erwuessener? Mir brauche staark Kanner, mir mussen hir Stäerkte fërderen. Mat deem Prozess hu mir fréi an de Crèchen a Betreiungsstrukturen ugefaangen, fir déi, déi eeben net ganz bei der Famill kënne sinn. An dëse kandgerechte Betreiungsstrukturen wou hinnen Eegestännegkeet bäibruecht gëtt, sozial Kompetenze gestäerkt ginn, eng Form vu Mateneen a Vertrauen opgebaut gëtt, wou se verschidde Sprooche spilleresch léieren, wou se d'Méiglechkeet kréien, fir selwer kreativ ze sinn a Saachen auszeprobéieren, wou se Loscht op d'Natur, d'Ëmwelt an d'Technik kréien, datt se léieren a verstinn, sech gesond ze ernären a sech vill ze beweegen. All dat hu mir zesummegefaasst an opgebaut an eng Qualitéitssécherung op d'Bee gestallt, déi mir vun der fréier Kandheet, also de Crèchen a Mini-Crèchen, bis hin zu de Maison Relaisen an d'Jugendhaiser stäerke wëllen. Fir staark Kanner brauche mir och staark Familljen. Aus deem Grond hu mir nach méi verstäerkt gekuckt, fir konsequent jonk Familljen ze ënnerstëtzen. Fir d'éischt mol hu mir d'Famill finanziell entlaascht, fir och jidderengem e gratis Zougang zur Bildung z'erméiglechen. Haut hu mir 20 Stonne gratis Kannerbetreiung an der Woch, gekoppelt un eng méisproocheg Fréifërderung. Mir hunn en Eltereportal ageriicht, wou Eltere vill Informatiounen a Materialien zur Verfügung gestallt kréien, mat Rotschléi, wéi hir Erzéiung eng wichteg Roll fir d'Entwécklung vum Kand ka spillen. Mir hunn elo, nieft dem gratis Zougang zu Bicher an der Grondschoul, och endlech realiséiert, datt all d'Schüler am Lycée hir Bicher ouni Käschten bezéie kënnen. Mee net nëmmen de Léierwee iwwer d'Bicher gouf vun eis gefërdert, mee och den digitalen Aspekt, deen an der Gesellschaft ëmmer méi wichteg gëtt. Am Kader vum One-to-One-Projet wäerten an den nächste Joren all d'Jugendlech aus de Lycéeën en Tablet zur Verfügung gestallt kréien, fir och hei keng Barrièren beim moderne Léieren ze hunn. Mir hunn d'Elteren net nëmmen ënnerstëtzt, mee och méi responsabiliséiert, se an d'Verantwortung gezunn, hinnen eng Stëmm ginn. An de Schoulen ass dat iwwer de Schoulentwécklungsplang, de PDS, wou och Elteren elo méi staark an d'Entwécklung vun der Schoul abezu ginn. Mir hunn den Elteren awer och eng wichteg Aufgab bei der Orientéierung vun hire Kanner zeréckginn, beim Iwwergang vun der Grondschoul an de Lycée, wou d'Elteren haut gläichberechtegt mat dem Léierpersonal entscheeden, wat am beschte fir hiert Kand ass. An op nationalem, op politeschem Plang hu mer endlech eng representativ Elterevertriedung, déi och e Partner ka si bei der Entwécklung vum gesamte Bildungssystem. A mir wëssen, datt bei eisem Bildungssystem déi gréissten Erausfuerderung fir eis Schoulen an eis Schüler déi vill Sprooche sinn, déi mir léieren. Sprooche stellen e kulturelle Räichtum duer an dowéinst solle mir och fréi domat ufänken. Am Alter tëschent engem a 4 Joer ass de richtegen Zäitpunkt, fir Kanner mat ënnerschiddleche Sprooche vertraut ze maachen, fir datt si en oppent Ouer fir all Form vu sproochlechem Input kréien. Heibäi gëtt besonnesch op dat Lëtzebuergescht Wäert geluecht, eis Integratiounssprooch, awer och Franséisch, well mir wëssen, datt et déi Sprooch ass, déi dono an der Schoul, awer och doriwwer eraus am Land eng grouss Roll spillt. Well dat Franséischt och esou wichteg ass an et ville Schüler awer och vill Problemer bereet, hu mir eng nei Method ausgeschafft, fir hinne beim Léiere vum Franséischen ze hëllefen. Mir fänke méi fréi un. D'Kommunikatiounsfäegkeeten an de Wuertschatz solle spilleresch opgebaut an untrainéiert ginn. D'Kanner solle Freed hunn, dës Sprooch ze schwätzen an auszeprobéieren. Eréischt dono sollen se ufänken ze léieren, wéi ee liest a schreift. D'Methodik bei der Approche vum Sproocheléieren ass deemno eng aner. Dës nei Logik gëtt progressiv agefouert, an déi aner Cyclen iwwerdroen an dann am Secondaire weidergeduecht. D'Zil ass et, datt d'Schüler net manner Fäegkeeten am Liesen a Schreiwe wéi haut hunn, dofir sech awer vill besser mëndlech ausdrécke kënnen an iwwert e wesentlech méi ëmfangräiche Wuertschatz verfügen. An dat net nëmmen am Franséischen, mee och am Däitschen an Englesche solle se spéider en héijen Niveau erreechen. Fir déi Schüler, deenen dat net geléngt, muss et zu Lëtzebuerg awer och méiglech sinn, Ofschlëss ze maachen. A genau dat hu mir probéiert ëmzesetzen, fir Alternativen ze schafen. Am Secondaire général si mir higaangen an hunn de Schüler d'Méiglechkeet ginn, auszewielen, ob si Däitsch oder Franséisch an engem Cours de base oder engem Cours avancé, also engem fortgeschrattenen Niveau, beleeë wëllen. Heimat gëtt hiren eegene Capacitéiten an hiren eegenen Ambitioune méi staark Rechnung gedroen. An endlech hu mir och eng ganz Rei un alternative Schoulweeër geschafen, och fir Schüler, déi aner, nach weider Sprooche léiere wëllen, an dat alles an engem ëffentleche Schoulsystem. Well beim Sproochenhannergrond an allgemeng och bei aneren Aspekter gëtt kloer, datt all Kand eenzegaarteg ass. Ënnerschiddlech Talenter, ënnerschiddlech Interessien an eben hei zu Lëtzebuerg och besonnesch ënnerschiddlech Sproochen. Dowéinst brauche mir och ënnerschiddlech Schoulen, fir dësen ënnerschiddleche Schüler gerecht kënnen ze ginn. Mir hunn eis Schoullandschaft diversifizéiert, mir hunn se esou villfälteg gemaach, wéi eis Schüler et sinn. Mat europäesche Klassen, déi mir mëttlerweil an alle Regiounen ubidden, hunn d'Schüler elo de Choix tëschent dem regulären, traditionelle lëtzebuergesche Schoulsystem an awer och de Klassen vun den Europaschoulen, déi gutt opgestallt sinn fir eng méisproocheg ausgeriichte Schülerschaft, déi awer gläichzäiteg och de lëtzebuergesche Schüler gerecht ginn. An anere Schoulen hu mir international Klassen, déi éischter engem britteschen, US-amerikaneschen oder och francophone Virbild an Unterrecht noginn, fir wierklech all Schüler d'Méiglechkeet ze ginn, seng Orientéierung ze fannen. Domat kënne si déi Sproochen an an deene Sprooche léieren, déi et hinnen erlaben, eng gutt Qualifikatioun an e gudden Ofschloss ze maachen. Mir hunn awer och vill an eis Reegelschoul investéiert. Dës gouf verstäerkt diversifizéiert. Ech denken do un déi nei Sektiounen an de Lycéeën, wéi eng nei Informatik a Kommunikatiounssektioun am Secondaire classique. Ech denken awer och un déi nei Formatiounen am Secondaire général, wéi zum Beispill iwwer Ëmweltwëssenschaften, iwwer Architektur, Design an nohalteg Entwécklung, iwwer Hotelmanagement an awer och iwwer Naturwëssenschaften respektiv Sozialwëssenschaften. Dëst sinn deemno nei Weeër, déi entwéckelt goufen. Gläichzäiteg goufen an deem Kontext awer och ausserschoulesch Aktivitéiten op d'Bee gestallt, wéi zum Beispill d'Luxembourg Tech School, e Projet, wou Schüler fréi léieren ze codéieren, informatesch Programmer ze entwéckelen, an dat alles zesumme mat der IT-Industrie, déi zu Lëtzebuerg staark vertrueden ass. Deemno sichen an ënnerstëtze mir d'Vernetzung vu Schoul a Gesellschaft, dem Beruffsliewen, fir eis Kanner optimal virzebereeden an hinne schonn e gewëssenen Esprit mat op de Wee ze ginn, wat fir Kompetenze spéiderhi gebraucht ginn. Mir hunn eis Schoulen esou opgestallt, datt mir d'Talenter vun de Kanner fërdere kënnen a fir hiren ënnerschiddlechen Talenter och gerecht ze ginn. Dofir ginn sech d'Schoulen och ënnerschiddlech Profiller. Mir hunn deemno mëttlerweil Schoulen, wéi déi sougenanntenen Entrepreneurial Schools, wou eng zilorientéiert Projetspedagogik am Virdergrond steet an all eenzelne Schüler motivéiert gëtt, Ideeën auszeschaffen an déi mat de richtege Methoden ëmzesetzen. Aner Schoule si Future Hubs ginn, well hei zum enge Formatioune ronderëm d'Fach Informatik ugebuede ginn, awer zum anere gläichzäiteg och e Start-up-Geescht op pedagogesch an didaktesch Aart a Weis vermëttelt a gelieft gëtt. Et gëtt Schoulen, déi an hirem Denken, an hirem Agéieren ganz nohalteg sinn a sech op den Développement durable konzentréieren. Makerspacen hu mir mëttlerweil a méi wéi der Halschent vun alle Lycéeën. Dat heescht en Eck, e Raum, wou ka gebastelt ginn, wou gekniwwelt gëtt, wou een e selwer ausgeduechtenen technesche Projet realiséiere kann. Kultur an der Schoul an d'Schoul eraus an d'Kultur, eng ganzheetlech an transversal Fërderung mat Méiglechkeete fir all d'Schoulen hu mir mat der Plattform kulturama.lu geschafen, fir ganz konkret Schoulen, Schüler a Konschtschafend zesummenzebréngen, datt ee vun deem anere léiert. Zudeem hu mir awer och vill Pisten a Weeër ausgeschafft, fir ausserschoulesch Léierwelten ze notzen, wéi zum Beispill de Luxembourg Science Center, wou Jugendlecher aus Grondschoulen, Maison Relaisen a Lycéeën, awer och Kanner, déi mat hire Famillje kommen, Technik a Wëssenschaft op eng ganz spannend a praktesch Manéier léieren a selwer experimentéiere kënnen. Fir déi grouss Diversitéit vun all den ënnerschiddlechen an ausserschouleschen Aktivitéiten ze nennen, hu mir awer nieft engem Luxembourg Science Center och eng ganz grouss Offer vu klassesche Fermes pédagogiques, wou d'Kanner den direkten Zougang zur Natur net verléiere sollen. Mee nieft dem verbonne bleiwe mat eiser Ëmwelt, ass et esou, datt d'Digitaliséierung an der Aarbechtswelt, an der Gesellschaft an och am Privaten ëmmer méi wichteg gëtt a sech deemno och an der Schoul muss erëmspigelen. Wichteg ass, datt wa Jonker d'Schoul verloossen, datt si déi Kompetenzen hunn, fir an engem digitale Liewen ze fonctionnéieren, doheem an op der Aarbecht. Mee och fir als Erwuessenen déi néideg Responsabilitéit ze hunn, fir mat dëse Medien ëmgoen ze kënnen an d'Potenzial, mee och d'Geforen ze erkennen, déi d'Digitaliséierung mat sech brénge kann. Gläichzäiteg kënnen a musse mir awer och dat Digitaalt notzen, fir eisen Unterrecht ze verbesseren, fir zum Beispill dat ganzt Potenzial vu Multimedia am Cours anzesetzen, besonnesch och a Fächer, déi éischter méi traditionell sinn, fir dës op eng modern Manéier z'ënnerriichten. Dofir hu mir zum Beispill Mathematik entwéckelt, wou Mathé op dem Tablet oder dem PC geléiert gëtt, zur grousser Begeeschterung vu Schülerinnen a Schüler an och vun Enseignanten. Wichteg ass awer och, datt op der anerer Säit dat Technescht, den technesche Fortschrëtt, d'Digitaliséierung net am Mëttelpunkt steet, mee dat Digitaalt am Sënn vun der Pädagogik genotzt gëtt, fir de Léierprozess méi staark ze ënnerstëtzen. Mir hëllefen de Schüler also, de richtege Wee ze fannen, fir sech an enger digitaler Welt ze orientéieren. Allgemeng ass et wichteg, eise Kanner a Jugendlechen op der Sich no hirem Wee ze hëllefen, well wie vun eis huet sech net schonn eng Kéier am Liewe verrannt, ass an enger Sakgaass gelant a war frou, datt hien eng zweet Chance krut? An dat musse mir och konsequent an de Schoulen ubidden. Mir dierfe kee Kand zeréckloossen, mir mussen alternativ Léierweeër erméiglechen a mir mussen och no all Ofschloss en Uschloss ubidden. Dowéinst hu mir besonnesch, fir déi Schüler ze fërderen, déi Gefor lafen, d'Schoul ouni Diplom ze verloossen an der Schoul de Réck ze dréinen, Servicer beienee geluecht, fir d'Schüler a potenziell Schoulofbriecher méi staark z'encadréieren. Mee mir hunn och op där anerer Säit bei den héijen Ofschlëss, wéi zum Beispill der Première, dës esou moderniséiert, datt dono och wierklech d'Dieren all opstinn an een d'Méiglechkeet huet, fir entweder vill Beruffschancen an der Gesellschaft ze hunn an awer och genau op där Uni an deem Fach ënnerzekommen, an deem ee seng Studie wëll weiderféieren. Wichteg ass, datt mir net eleng op d'Notte vum Ofschlossjoer kucken, mee mir mussen e komplett Bild vum Schüler nozeechne kënnen, mat sengen Talenter, sengen Interessien, sengem Engagement an an nieft der Schoul an och a sengem Privatliewen, fir dem Schüler och wierklech dat ze attestéieren, wat hien ausmécht, wat e kann a wat e geleescht huet. Et muss een haut awer och wëssen, datt fir et op eng Uni ze packen, de klassesche Premièresofschloss net den eenzege Wee ass. Haut kann een zum Beispill och iwwer d'Handwierk an der Beruffsausbildung fir d'éischt säin DAP maachen, säin Techniker oder dann awer vläicht dono e BTS drunhänken an esou eng Héichschoul besichen. Esou gëtt een optimal op d'Beruffswelt virbereet, huet en Abléck an d'Betriber, ass awer gläichzäiteg och ëmmer nach verankert an der universitärer Welt. Dat ass dat, wat ech menge wann ech soen, fir all Ofschloss gëtt et nach en Uschloss, eng weider Ausbildung, déi ee wann een Talent, wéi och Interessi huet, beleeë kann. Mir sinn als Bildungsministère verpflicht, fir all eise Schülerinnen a Schüler dës a weider Hëllefstellungen unzebidden. Jidderee kritt beschtméiglech gehollef, besonnesch natierlech déi Kanner, déi Hëllef am meeschte brauchen. Et gëtt vill jonk Leit, Kanner, Jugendlecher mat spezielle Bedürfnisser. Hinne musse mer am meeschten hëllefen an dofir sinn ech besonnesch houfreg, datt mir eis an de Schoule méi opgemaach hunn, eng Inklusioun erméiglecht hunn. D'Reform vun der Éducation différenciée ass e gutt Beispill heifir, wou mir elo an eenzel Domäner virgestouss sinn, déi mir virdrun als ëffentlech Schoul esou net besat hunn. Ech denken un déi ganz Dysproblematik, ech denken u Kanner, déi verhalensopfälleg sinn, ech denken awer och u Kanner, déi héichbegabt sinn. Wichteg ass dofir net nëmmen, datt mir nei, héich spezialiséiert Kompetenzzentren hunn, déi hëllefe kënnen, mee d'Schoul selwer huet sech méi a Richtung vun enger inklusiver Schoul entwéckelt. Dofir hu mir zousätzlecht Personal an d'Schoule geschéckt, déi ganz no mat de Kanner a mat dem Léierpersonal an der Schoul un de ganz ënnerschiddlechen, spezifesche Bedürfnisser vun de Kanner schaffe kënnen, fir de Kanner d'Méiglechkeet ze ginn, hiert ganzt Potenzial ze entfalen. Gläichzäiteg hu mir eng Verbindung mat dem Office national de l'enfance erméiglecht a gefestegt, wou d'Kanner zesumme mat hire Famillje gehollef kënne kréien. Well mir mussen d'Kand an de Mëttelpunkt stellen an d'Schoul an den ONE mussen do hëllefen, wou Hëllef noutwendeg ass, fir all Kand gutt Startméiglechkeeten an d'Liewen ze bidden. E Start an d'Liewen, dat voll mat Méiglechkeeten, awer och Erausfuerderungen ass. Wann et eng grouss Erausfuerderung gëtt fir déi Jonk vun haut an déi Erwuesse vu mar, dann ass et mat de Verännerunge vun der Welt kloer ze kommen. Et ass net, fir mat fäerdegen, virdefinéierten Äntwerten op déi grouss Liewensfroen duerch d'Liewen ze goen. Villméi ass et wichteg, fir alles ëmmer erëm a Fro ze stellen, sech ëmmer erëm aner Meenungen, Iwwerzeegungen, Reliounen a Weltusiichten unzelauschteren an esou säin eegene perséinleche Wee duerch d'Liewen ze fannen. Dat ass och dat, wat am Virdergrond steet beim neie Schoulfach Vie et société. Dat ass, firwat et wichteg ass, datt Kanner aus ganz ënnerschiddleche Familljen, aus ganz ënnerschiddleche Kulturen an och aus ganz ënnerschiddleche Glawensrichtungen zesummen no Äntwerten op d'Liewensfroe sichen a gläichzäiteg derbäi léieren, datt jiddereen deen aneren respektéiere muss. Dat ass och, wat eis beim nei geschafenen Zentrum fir politesch Bildung esou wichteg war. e staarken Acteur an d'Land ze bréngen, dee jonk Mënschen an der Schoul an och ausserhalb dovunner ënnerstëtzt, fir en denkenden a selbstbewossenen Erwuessenen ze ginn, fir esou den Demokratiegedanken ze schäerfen. An dowéinst ass et och esou wichteg, datt mir d'Lëtzebuerger Sprooch viruginn, un déi, déi se doheem schwätzen, awer och un déi, déi se net doheem schwätzen, well et ass eng staark Sail vun eiser Identitéit. D'Lëtzebuerger Sprooch am Kontext vun der Méisproochegkeet ass dat, wat eis auszeechent. Et gëtt am Fong näischt méi Lëtzebuergesches wéi eis Sprooch an dowéinst muss och eise Bildungssystem déi Responsabilitéit iwwerhuelen. Responsabilitéit ass e gutt Schlusswuert. Et ass mir wichteg, datt mir Schoulen an e Bildungssystem entwéckelen, déi sech de Komplexitéite vun der moderner Welt unhuelen, se net ignoréieren a gläichzäiteg och déi richteg Äntwerte ginn. E Bildungssystem, dee modern ass, gerecht, ëffentlech a vun héijer Qualitéit. Eng Schoul, déi an der Mëtt vun der Gesellschaft steet. Nëmmen esou erméigleche mir all Kand hei am Land fair Bildungschancen.